Moon Rope, A Peruvian Folktale, by Louis Englert. Un lazo a la luna, una leyenda peruana, por Louis Englert. Mo was taking a break from digging for worms when Fox came by. "Mo," he said, "if you could have anything in the world, what would that be?" El topo descansaba después de excavar en busca de gusanos cuando el zorro llegó. "Topo," dijo el zorro, "si pudieras tener lo que más te gustara en el mundo, ¿qué cosa escogerías?" "Worms, worms, more worms," Mo said. "What about you?" "I want to go to the moon." "The moon?" Mo gulped. "How?" "I'll think of something," said Fox, and he ran off through the grass. "Gusanos, gusanos y más gusanos," dijo el topo. "¿Y a ti? ¿Qué te gustaría?" "Yo quisiera ir a la luna." "¿A la luna?" dijo el topo, sorprendido. "¿Pero cómo?" "Ya se me ocurrirá algo," dijo el zorro, y se marchó corriendo a través de la hierba. Fox liked running through the grass. It tickled his fur, and that gave him an idea. Why not make a rope of grass? With a loop at one end, he could hitch it to the tip of the moon and climb up. Al zorro le gustaba correr por la hierba. El pasto le picaba el pelaje. Entonces tuvo una idea. ¿Por qué no trenzar un lazo de hierba? Haciendo un nudo en el extremo, podría enlazarlo a un pico de la luna y subirse. Fox ran back. "Mo, I've got it. Both of us can climb to the moon on my rope." Mo blinked. "Both of us?" "There are big worms up there," said Fox. "Huge." Mo's stomach growled. "He'd go." Y el zorro regresó donde su amigo el topo. "Oye, topo, ya sé cómo ir a la luna. Los dos podríamos subirnos con mi lazo." El topo parpadeó. "¿Los dos?" "Ahí hay muchos gusanos grandes," dijo el zorro. "Unos enormes." El estómago del topo empezó a gruñir. Iría también. Mole and Fox braided grass into a long rope and waited for a crescent moon to appear. Then Fox strolled the rope high over his head. El topo y el zorro trenzaron la hierba para hacer un lazo largo y esperaron hasta que apareció la luna creciente. Entonces el zorro dio vuelta al lazo por encima de su cabeza. Clunk! It fell down and hit him right on the nose. Fox growled. He was mad. Tras! Se cayó el lazo y golpeó al zorro en la nariz. El zorro gruñó. Estaba enojado. "Maybe the birds would carry a rope," said Mo. "But the birds didn't want to go to the moon." "Just hitch the rope to the tip," said Fox. "We'll do the rest." "Quizá los pájaros nos podrían llevar el lazo," dijo el topo. Pero los pájaros no querían ir a la luna. "Solo les pido que aten el lazo a la punta," les dijo el zorro. "Nosotros haremos lo demás." So the birds took the rope in their beaks and flew up, up, up into the sky. Mole and Fox waited. Entonces los pájaros tomaron el lazo con sus picos y volaron hacia arriba, muy arriba, hasta el cielo. El topo y el zorro se quedaron esperando abajo. When they returned, the bird said, "Your rope is ready." Fox started climbing paw over paw, eager to be first on the moon. Mo followed, claw over claw. Cuando regresaron los pájaros dijeron, "Ya está listo el lazo." El zorro empezó a subir pata por pata, pues quería ser el primero en llegar a la luna. El topo le siguió garra por garra. Fox kept his eyes on the moon, but not Mo. He kept glancing back to Earth. Suddenly, Mo's claws slipped,
He fell through the air, down, down, down. El zorro no quitaba los ojos de la luna, pero el topo sí. Echaba miradas hacia la tierra. De pronto, se le soltaron las garras. Se cayó en el espacio. Hacia abajo, hacia abajo, hacia abajo. Plump! Mo landed on a bird. They had been following the two climbers. Mo hung on tightly as he was carried back home. He hoped to land unnoticed. Plump! El topo cayó encima de un pájaro que había seguido a los trepadores. Se agarró firmemente mientras el pájaro lo llevaba de vuelta a la tierra. Esperaba llegar desapercibido. But all the creatures were watching. They laugh at Mo. Maybe you didn't sleep, said Snake. Maybe you let go on purpose so that you could come back home. Pero todos los animales estaban mirando. Se burlaban del topo. Quizá no resbalaste, dijo la serpiente. Quizás soltaste el lazo a propósito para poder regresar. Mo was upset by all the fuss. He ran away and dug up a deep tunnel. He stayed there for a long time. El topo se enfadó por todo este jaleo. Se fue corriendo y excavó un túnel muy profundo y ahí se quedó por mucho tiempo. To this day, Mo prefers to come out after dark, moving quietly in the moonlight, avoiding the other creatures, and he never listens to a fox. Hasta la fecha, el topo prefiere no salir antes del anochecer y anda a la luz de la luna sin hacer ruido, evitando a los demás animales, y jamás presta atención a los zorros. But what about fox? Did he make it to the moon? The birds say that on a clear night, they can see him in the full moon, looking down on Earth. Mo says he hasn't seen him. Have you? ¿Y el zorro llegaría a la luna? Dicen los pájaros que en las noches claras lo pueden ver en la luna llena, mirando hacia la tierra. El topo dice que no lo ha visto. ¿Y tú, lo has visto?